I awor aki nos ta ban mira e trabou ku ta keda hasi diariamente na nos dierenasiel. Tambe nos a kombersá ku señora Suitberta Romero, kende ta un miembro di Stichting Dierenbescherming, i el a konta su eksperensia di e trabounan ke tin ta hasiendo. Dierendag tabata un dia atrobe perfecto pa a haci hende consciente riba nan responsabilidad tocante e bestia cu nan tin na nan cas. Nos a haci tuma e oportunidad pa haci hende consciente un biaha mas y mustra nan riba nan responsabilidad di e bestia cu nan tin den nan cas. Nos a bay por ehempel radio, nos a bay papia na radio, diferente radiostacion, tambe tabata tin un opname, ta bay bin mas opnames. Pa bai television tambe pa pa muchanan ke men di paso ta einan ta e forsa di e trabou ku bo mester hasi hende konsiente kiko ke men di pa bo tin un bestia pa bo tuma na bo enkargo e kuido di un bestia. Akinan Stichting Dierenbescherming tin asina tantu aktividat manera nan tin dierenasiel ku ta un aktividat hopi importante pa Stichting Dierenbescherming pasobra tin hopi kos ta pasa aki na dierenasiel manera mi kolega a konta Zaida. Dus, banda di esei nos ta buska sponsor, nos ta pasa kolektá kuminda na skolnan, nos ta hasi fundraising, dus diferente aktividat. Nos tin un dierenambulans tambe. Dus, den un palabra kòrtiku, masha masha hopi kos mas ku Boneiru no tin mes ainda. Anto, lokual ku mi ta ripará si ku eigenlijk. Komo miembro di direktiva na Dierenbescherming Kòrsou, ta meskos mi tabata hasi na Boneiru tambe. Dor di ku bo no tin hopi hende ku kier hasi e trabou, anto nos mes tin ku subi kaya tambe. Pues mi kolega Zaida ta klachteninspecteur den su trabou diario. Ami ta subi kaya den mi tempu liber, despues di mi trabou. Anto asina mi ta purba na yud'ele dor di ku no tin mas hende pa subi kaya. Ta e so ta subi kaya pa henter Kòrsou. Pues ta basta hopi trabou tin pa e hasi pa tur e kehonan ku ta drenta diariamente serka dje. E tin ku wak e prioridatnan ke ta hasi, anto t'esei mi ta bisa un un e por bisa ey Suitberta bo bo por wak esei despues ora di trabou of whatever of den weekend mi ta mi ta wak kon mi ta hink'é den otro. Anto esei ta un diferensha mas grandi ku tin eigenlik entre Kòrsou ku Boneiru. E parti ku mi ta haña hopi importante di Stichting Dierenbescherming ta ku e meta, e mishon ta pa nos hasi hende konsiente i responsabel for di e pensamentu na komienso ku bo pensa ku bo ke bai tin un bestia. Einan e kos ta kuminsá. Pasobra bo mester para ketu ku e kachó chikitu ei òf e pushi chikitu òf whatever e bestia ku bo tin, e ta e bira grandi. E ta keda chikitu leuk asina i mas. Anto ora ke ta bira grandi e tin su kosnan ke ta hasi. E ta e ta e ta ranka paña fo'i kabuya, e pushi por subi mesa, e ta hasi vervelend, ante ora e bon kere mas. Nos ta besi ami ta hasi bo eigenlijk konsiente ora ku mi bai e kas. Si mi hasi un keho, mi ta wak e ambiente. Mi ta wak ful kon e personanan mes ta, e situashon. Anto si mi por ehèmpel mi yega un kas ku mi ta mira okey e. E entrada por ta manera bo ta pensa over di dje, ku e por ta tiki òf ménos. E hendenan tin difikultat. Pa mi ya kaba ta un kos kasi imposibel ku un bo por tin sinku kachó. Dikon? Pasobra un kachó ta basta sèn. Bo tin ku kòrda e kachó tin ku kome tur dia. E bo por laga di hib'é dòkter kada tur biaha ke ta malu, pero tin momento ku bo tin ku pasa pas'é angua. Ta sèn. Bo tin ku kòrda ku e mester di un kouchi. Por ta palèt, por ta un kos masha simpel. Bo tin ku e mester un kadena, e mester ke men di bo mester kuid'é. Anto bo no por tin sinku kachó pa bo por kuida miéntras ku mi ta mira e ora i tambe por ehèmpel bo tin dos kachó ku ta hopi flaku. Nan mester kuido, dikon nan ta bai? Mi no tin sèn. E ora ta imposibel ku bo tin sinku kachó. Mi ta hasi bo konsiente na un manera nèchi, mi ta papia ku e persona i nan ta komprondé. Pero esei ta e parti mas importante ku mi ta haña, ku manera mi kolega a bisa tambe, hasi konsiente, hasi responsabel. Bo bestia ta bo responsabilidat. Na momento ku un persona no por kuida e bestia mas, mi ta kere ku ta hopi great ku e persona ta tuma kontakto ku Dierenasiel na 465 4300, anto einan e ta haña informashon. Pero atrobe ta bisa e persona, nos no ta tuma e bestia zomaar. Nos ta puntra e motibu, anto por ehèmpel mi por bisa ku na momento loke signifiká responsabilidat, si e kachó pa X motibu òf pushi a wòrdu heridá, anto bo a neglishá di hib'é dòkter òf hasi algu na dje, e ta verwaarlozing. No por bisa, no, e bestia mi n' sa, anto awo e pia bira ferfelu òf e kurpa bai asina atras ku ta kuminsá putri, na moda di papia, anto mi ke mas, mi ke hib'é dierenasiel. Nos no ta aseptá e kos ei. Esei ta pa tur hende ta hopi konsiente ku e bestia ta bo responsabilidat. Voluntarionan tin hopi trabou. Ami ta bisa semper voluntario ta welcome. Voluntarionan ta limpia e kouchi di kachónan. Nan ta duna e bestianan kuminda, e pushinan tambe, by the way. Nan ta limpia nan kurpa, dus nan ta baña e bestianan. Dus anto tin puppy i tin kachó grandi tambe. Anto pa esnan, laga bisa, bo tin diferente voluntario ku ta haña e kos mas leuk ku otro. Bo por kana den veld ku nan, pa nan kurpa, bo por hunga ku e kachónan, bo por karisiá nan, bo por duna nan amor i kariño, lokual ku nan mester hopi. Pues es tin diferente sorto di trabou. Bo por yuda aki na Dierenasiel mes, porque si bo ke verf òf yuda tene e kurá limpi, tambe tin. Un hende por yega aki na for di 12 aña i semper e lo tin un guia pa splik'é kiko e mag hasi i kiko no. Anto despues di un par di biaha, e persona, e hóben, ei mes por sigui traha riba su mes. Di mes semper e tin ku raportá asina na esun ku ta sintá den ofisina, pero for di 12 aña. Ku bo bini aki nan, sowieso bo ta haña informashon en berdat. Tin un buki tambe, un tijdschriftje ku yama Pets Talk. Bo por subi Facebook i bo ta haña informashon. I tambe tin e website di Dierenbescherming, ku bo ta haña hopi informashon tokante di esei. I lokual ku nos ta trahando riba dje awor aki ta netamente lokual ku nos ta bezig kuné, ta dunando informashon kada momento ku nos haña invitashon, purba di traha tempu i duna informashon na pueblo pa konsientisá e parti, mi ta keda ripití, di responsabilidat. Mi ta hañ'é hopi hopi importante, anto dor di ku mi mes ta den área di sosial mi ta traha, mi ta keda pone responsabilidat riba e mayornan, riba edukador, pasobra bo no por duna e mucha falta. E mayor mester sa na momento ku e yu bisa, "Mama, esta un kachó chuchu", e mayor ei hasi e yu ei responsabel i yama na su atenshon ku ta tempu e mester i mester di sèn tambe, pasobra e kachó tin ku bebe, e tin ku kome, e tin bai dòkter ratu ratu i ta tur dia mester di amor i kariño. Asina ku pa supsidio nos tin un kombersashon ku minister Constancia i el a akordá pa bini ku un supsidio pa e área di dierenbescherming. Bo por hasié via di banko RBTT riba e number 124 1184 òf na MCB 2844 9007. Semper bo por pasa na Dierenasiel tambe. Si ta kuminda òf koi hunga p'e kachó chikitunan òf si bo ke duna un man pa verf, bo ta welcome. Dierenbescherming su mishon ta pa yuda konsientisá i hasi hende responsabel pa e bestia ku e tin. Nos a yega na final di un otro programa Salú Promé. Mi ta spera ku e programa aki tabata informativo, spesialmente riba kuido di nos bestianan. Laga nos ban stima esakinan mas tantu, ya komo ku nos ta un tiki mas konsiente di importansia ku nan tin pa nos medio ambiente i naturalesa. Pa mas informashon tokante kuido di nos bestianan por subi e website di Stichting Dierenbescherming kual ta www.dierenbeschermingcuraçao.com òf por manda tambe email na info@dierenbeschermingcuraçao.com i tambe na Dierenasiel tambe por yama na 465 4300 òf pasa personal na Abattoirweg number 7 òf tambe por manda un mail na asiel@dierenbeschermingcuraçao.com. I awor aki si nos yega na final di nos programa i nos ta ban ku nos pregunta di siman. Menshoná tres servisio ku ta ofresé aki na Dierenasiel. Manda nos bo kontesta korekto na info gmn@curacao-gov.an òf pasa tir'é den nos buzon na Klein Kwartier 33. Pa mas informashon, yama nos liña di informashon 9345. Danki pa atenshon prestá na e programa aki i te otro siman ku Dios ke. Chau chau!